Soti tu na dredre me rawati na itavi. E duidui na neitou dela ni yavu. Wai ni buka, Tailevu ni siga. Adi wai ni kiti vata kei Sera, Susi, Teni mai Yasawa. Na ivavaroko viri e Naitasiri. A tela mai Kalabu sa nona idivi. Sa beto mai Nadi o Vilisi me nona iwiliwili. Meda mai rekereketaka mada, wili ramarama. Lavo ni osi na kena mosimosi, meda wili cava. Na veilomani da sa vuvale vata. Loma ni vanua se na loma ni siti. Da tou rawata, kilai tani tu na bula ni kai Viti. Ni oti toka e dua na yabaki, rau mai na mosi, rau veitomani yani. Sa ravina mai na vunikabi me kena ikawalu. Baki tale na mai na ruku ni bua. Mai ra na seani o Maria. Tosoi cake tu na iwiliwili me keitou lewe ciwa. Mai sotavi tu na yadra vamataka. Batabata e siga ni caka rawa. Na vosota saka ni konitaraki me va na yabaki. Na yadra bogi ka vica e yadra siga. Na cakacaka saka ni veitauri liga. Loloma levu na Midfield Group e Ositerelia. Meda mai rekereketaka mada, wili ramarama. Lavo ni osi na kena mosimosi, meda wili cava. Na veilomani da sa vuvale vata. Loma ni vanua se na loma ni siti. Da tou rawata, kilai tani tu na bula ni kai Viti. Meda mai rekereketaka mada, wili ramarama. Lavo ni osi na kena mosimosi, meda wili cava. Na veilomani da sa vuvale vata. Loma ni vanua se na loma ni siti. Da tou rawata, kilai tani tu na bula ni kai Viti. Da tou rawata, kilai tani tu na bula ni kai Viti. Da tou rawata, kilai tani tu na bula ni kai Viti. Viti FM na iBotiboti. E kauta yani vei kemuni, win the Champions Giveaway with Punjas Flour. Ia na sala ka kemuni qo na Viti FM ena bogi vinaka nikua, e dua na mai tale tu na noda program qo, eda dau mai rogo talanoa lasa kina. Ena veibogi ni Moniti, Vukelulu kei na bogi ni Vakaraubuka, na noda iyau tu qo ni na Botiboti, ka veitokoni tiko kina na kabani qo na Punjas, brought to you by Bakers Fresh, love the taste. Ena bogi vinaka nikua. Veikidavaki tiko yani vei kemuni kece na itokani ni sema tale toka mai qori. Ena sala ka kemuni qo na Viti FM, 92 FM, 92.2 FM, 92.4 FM, kei na 92.6 FM. Ena bogi nidai. Veikidavaki tale toka yani vei kemuni na sema tale toka mai qori. Ena Facebook page ni Viti FM. Ena bogi nidai, ena vuku ni noda porokaramu taleitaki qo na Botiboti. Ena Botiboti e dua tu ga na gauna ni cava tu mai na itavi e loma ni dua na siga, e dua na gauna qo e sa da dau vakayakavi oti, da davo tu, Facebook tiko beka, se o vakarorogo retio, se cava ga na itavi o qarava tu. Qo e dua ga na gauna me dau mai biu tu kina e dua na italanoa me rawa ni vakaseyavutaka tu na oca, na pressure e lako curuma tu na noda bula ena siga vinaka nikua. Noda italanoa lasa, au sa na talanoataka rawa mada ga yani vei keda ni bera ni qai veinanumi tiko yani vei ira na veiwekani era sema tale tu ga mai ena ivolamata ena gauna vinaka qo. Noda italanoa lasa ga. Kila na gauna ni tela kade, o ni na kila vinaka tiko ni sa qai yaco mai na noda vanua na tela kade. Yaco mai na tela kade ena noda vanua. Sa tekivu sara tiko o koya mo na tawana ga vaka dua na $5, se dua na $3, se dua na $10. Sa na rawa ni o na veiqiriyaki kina. Vanua cava ga o sema mai kina, nodratou dua na nodratou veiqaravi ya na tabana ni Telecom. Sa tekivu tete yani na vuku ni veiqaravi oqo me vaka ni se bera sara tiko yani na veitaratara ena talevoni vaqo, se na talevoni veikauyaki. Ia, sa tekivu golevi yani na noda veiyanuyanu ena vuku ni kena na lai vakayacori tiko na veivakararamataki me baleta na tela card. Gole sara yani ena yanuyanu mai Batiki e dua na veiqaravi qori me baleta na tela card, ka ra sa mani dau vata kina na turaga ni vanua me sa na ciqomi na vu ni veivakatorocaketaki qo me baleta na tela card, ena rawa ni kau tale tiko ga ni vurevure ni lavo ki na dela ni vanua. Ia, dua na noqu tata levu sa toka ga o koya na nona toka mai na koro ya sa yaco yani na veivakatorocaketaki qo me baleta na tela card. Sa mani kerea sara, sa mani tukutuku sara vua na marama na watina. O yau mo na gole mada i Suva. Mo lai qarava mada e dua na veitalanoa me baleta tiko ga na nodratou koro. Ka sa mani vakadonuya sara neitou tata levu, sa mani gole sara mai na neitou marama na levu qo ki na koro turaga. Nona sa mai tiko na neitou marama na neitou na levu qo, sa qai dredre tiko na nodrau veitaratara me vaka ni rau veiwatini dau veilomani. Sa mani qiritaka sara yani o neitou na levu vua vei na noqu neitou ta levu. Raica, sa na voli ga e dua nomu tela card, sa dua qai veiqiriti tiko. Oi, sa donu. Ia na gauna ya se dau vosa tiko mai ena loma ni tela card e dua na misini, ka vosa tiko mai kina vaka na domo i Lenora Qereqere Tabua, ko me dau vosa tiko mai na ni bula vinaka. E dau vaka tu ya na veika eda qai dau rogoca ga vaqo, sa lako sara ga mai o koya na vosa, vakamacalataka mai o koya e vica tiko na loma ni nomu tela card, e vica tale ga na miniti o na rawa ni vakayagataka kina. Vakayagataka tiko na noqu tata levu qo, loma ni vica na siga na nona tela card. Sa lai yacova e dua na siga ya sa tekivu me vakanananu o koya, sa tekivu vakamacawa mai na nodrau veibiu tu vata kei nona lewe ni vale ni tu yani Suva. E a voli tu yani vua e dua na 20 na dola na tela card. Sa wawa toka o koya e dua na siga, sa mani vakanananu, sa ciri yawa sara ga nona vakanananu, nanumi neitou na levu. E nona vakanananu toka qo, e nona dadabe toka ga, sa qai vakasamataka o koya ni se vo tiko na nona tela card me lai qiriti neitou na levu. Nona gole ga yani, lai tabaka o koya na naba ni tela card, qai biuta ga yani vaqo i daligana na talevoni. Sa veikidavaki mai o Lenora Qereqere Tabua, ni oqo na vanua e sa na rawa ni o na qiri rawa kina. Sa qai taqiri tiko ga na talevoni. Sa tukuni tiko mai vua ni loma ni vica ga na sekodi ga oya sa na cava tale ga kina na kaukauwa ni lavo e tiko na loma ni tela card oya. Qai sega ni rogoca o koya na levu ni vakanananu e nona vakananumi neitou na levu kina, sa qai mani biuta tu ga o koya. Sa mani waraka, sa taqiri, sa lako mai na vakamacala, sa volai sa taqiri sara, sa gole neitou na levu. Sa qai vakabula sara ga mai na neitou na levu. Sa ia tale mai o Lenora Qereqere Tabua. Sa oti na ilavo ena nomu tela card. Nona qai via cake ga mai o Lenora Qereqere Tabua. Sa oti na ilavo ni nomu tela card. Sa kurikuri o neitou tata levu kei na vosavosa, ra qai vosataki tale o Lenora Qereqere Tabua. Ni sa mai vakavuna tale tu na cava ni veitalanoa ka gagadre voli tiko mai kina o koya. Ni sa mai tukuna tale o Lenora Qereqere Tabua, sa oti na nomu ilavo ni tela card. Viti FM na iBotiboti. E kauta yani vei kemuni, win the Champions Giveaway with Punjas Flour. Ia, noda italanoa lasa vei keda na bogi vinaka nikua, ena vuku ni levu ni gagadre ni nona sasaga me lai qiri, me vakayagataka nona telecard. E leqa ni se qai vakabula sara ga mo Nalevu. Sa tukuna tale mo Lenora Qereqere Tabose, ko na misini, ko e vosa tiko mai ena telecard ya ni sa oti na nomu telecard. Qai tukuna na qase qo, e sega ni rawa, e sega ni rawa, sega ni rawa, e vakatolu sara ga nona tukuna o koya ni sega ni rawa. Ka kuri ulu sara ga o koya ni sa mai cava tale kea na veivosaki. Ia, vakabula saka yani vei kemuni kece na itokani ni sema tiko mai ena bogi vinaka nikua, vakabula saka vei Tina Imala Rokoto, drau bula vinaka mai Naitasiri. Bula vinaka, mataqali, vakakina vei Elisapeci Matai, me qai nanumi yani kina vei iratou na veitinani qori, Elisapeci Matai, Ritova, Lui, Evia, Mara, veinanumi tiko ga yani, veivotai tale tiko ga yani vei ira tale ga na gone ni Sawa ni Bua. Veivotai tiko ga yani Roni Matai, Ritova, e Nasese Private Hospital. Dou bula vinaka tau. Tareguci Wainiqolo, ni bula vinaka mai Navuti, mai Moturiki, vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou ena bogi nidai. Vakakina vei Tai Bob. Dou bula vinaka, me nanumi ga yani kina qori vei Salote Tonono kei Apisalome Borua, mai Vunaniu, mai Serua ena bogi nidai. Alivani Brown, ni bula vinaka, vakanuinui vinaka tale tu ga yani. Marika Sigawale, dou bula vinaka mai ena 105 Princess Road qori, dou bula vinaka. Vere Rakava, sa yadra vinaka mataqali, vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni. Bania Ratu mai Tavuki, ni bula vinaka. Me nanumi ga yani kina Turusi, Tui Liviana, kei Tuveni Matereti, Nabudrau. Ga mai, isa, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena bogi nidai. Vasina Ileka, ni bula vinaka, vei Lits, na Kanacagi Macuata, dou bula vinaka, vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou, Vasinai ena bogi nidai. Lagilagi Tuviani, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena bogi nidai. Rosi ni Gau, ni bula vinaka, ni bula vinaka. Vere Rakava, sa sobu na dredre. Lautiki, Vikatoria, ni bula vinaka. Isa, au tiko ga tale. Hei, kakua ni vaqori o iko ia Lautiki Vikatoria. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena bogi nidai. Ia gona na ka na yaco, e. Kevaka e tiko na iyalayala ni sa qai vinaka qo ni sa qai yaco mai vei keda na veitalevoni vaqo, ka gauna ga sa cavuka kina, sa sogota sara ga mai o koya vei iko na qiri. Sa lako sara ga mai na rorogo ni talevoni ka tut, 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 sa oti na nomu ilavo. Ke sega sa na sikinalataka rawa tiko mai o koya ni sa voleka ni oti na nomu ilavo. Ia na telecard ena gauna ya, dau vosa tiko ga mai na misini. Sa vo tiko e vica na dola ena nomu telecard. O ke sega, sa oti na nomu telecard. Ia leqa o neitou talevu, ni qai kidacala koya ni sa tukuni tale mai na misini se o Lenora Qereqere Tabua, sa oti na nomu telecard. Na kurekure kei na vasega, qai lako vata tu ni neitou talevu oqo, dou via kaka tale tu ga vakalailai. Na sega, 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 sega. Mada ga e dua ga na sega. Ia, vakabula tale tiko yani qori vei Rosi ni Gau, sobo. Na dredre caka tale tiko mai qo. Vakakina vei Sali Nacele, ni bula vinaka. O, ni bula vinaka, ni bula vinaka, ni bula vinaka, Pennywise. Vinaka vakalevu na sema tale tiko mai ena bogi vinaka nikua ena sala ni kaburaki qo na Viti FM. Sereana Naduva, ni bula vinaka. Vakakina vei Jane Suliano, ni bula vinaka. Veinanumi tiko yani kina matavuvale qori na Suliano kei na Jione. Na noda vanua, sa vakanuinui vinaka tu yani ena bogi nikua. Vakakina vei Just Call Me Jokai. Bula sika, bula sia tau. Vakanuinui vinaka tale tu yani vei kemuni ena bogi nidai. Vakakina vei Kaiava Namalo, ni bula vinaka, ni bula vinaka, Tinai Mala Rokotro. Me nanumi yani kina lewe ni koro qori mai Navolau, Naitasiri, dou bula vinaka, e. Io, dina sara ga iko Rosi ni Gau, na turaga dina ga ni Vanua Levu. Sa lai tulai ni vakadidei na koro. Dou bula vinaka na sema tiko mai qori mai, vinaka vakalevu Rosi ni Gau na sema tiko mai. Ben Mataiwalu, bula vinaka tau. Me qai nanumi ga yani kina vei Rusi, Veni, o Lo, Marika, Ju, o Meme, Ina kei Api. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou ena bogi edaidai. Vakavinavinaka kina kabani qo na Punjas, ena vuku ni nona veitokoni tiko vei keda. Rawa ni mai, da mai veisemati tiko kina ena porokaramu oqo ni Na Botiboti ena bogi edaidai. Sema mai ena wase ni gauna ni Vasavuba mai na 10 me yacova na 12. Noda rogo na tu ni veinanumi. Gunu yaqona tu qori se dau dadabe tu vakaitokani, dau vakananumi ira tale tu ira na lewe ni vuvale, era tu qo e noda vaka kina vei ira na sema tu mai vanua tani. Ia, qo ga na noda veinanumi mai na 10 me yacova sara yani na 10.